Od mladosta pojita Bog pregradkite na blagodata, Bogomudra je v praksi ostavajki a minljivosta sad sebe telo togo smiri, srce to Hristos go očisti, a duša ta tvoja so angelski poj se nasladi, sovršeno poslušanje, kako primjer za spasenije ni ostavi, devstveničke gospodova, i zato se ga od nego milost izmoli, za dušite naši obremeniti. Pravila vjeri, obraz krotosti, vozdržanje učitelje, javit ja stado tvojemu, knjaža vješta istina, svega radi stjažal jesi smirenijem visokaja, ništa toju bogataja, oče sjaštena načalniče Nikolaje, moli Hrista Boga, spasti se dušam našim.